küsisingi. Tere! Kas tohin sinult küsida 29 küsimust? Jaa, muidugi. Aga lähme, mul on veidike kiire. Okei. Okay. Võid vaatajale veidi tuttav tunduda. Kas oled äkki telefonis olnud? Võib-olla tõesti. Osalesin Rakett 69 saates. Oho, väga vinge. Kuidas see läks? Täpselt nii, nagu minema pidi. Ja millega sa nüüd tegeled? Ma olen Noored Kooli 14. lennus. Ja mida sa täna siis siin Tallinna Ülikoolis teed? Ja just Noored Kooli seminarile ma tulingi. Oota, kuidas see programm välja näebki? Sa töötad õpetajana, aga samal ajal õpid ka programmi koolitustel. Jah, täpselt nii. Ja mida sa enne programmi kandideerimist tegid? Ma õppisin Tartu Ülikoolis matemaatilist statistikat ja reisisin ringi. Aha, cool. Ja kus sa töötad? Ma töötan Tallinna kunstigümnaasiumis. Ja kellena? No ikka matemaatika õpetajana. Mis on parim asi õpetamise juures? Õpilased. Ja mis on raskem asi õpetamise juures? Noh, samuti õpilased. Kes on su lemmik õpilane? Selline, kes julgeb küsida ja oma arvamust avaldada. Millest räägid õpilastega pärast tunde? Kõigest. Näiteks üks päev kurtsid nad, kui raske päev neil on olnud. Mis on koolisöökla parim toit? Makaronid. Need on sellised head võised. Mis hetkel sa õpilast tunne kõige rohkem uhke oled? Siis, kui neil on see ahaa-moment, et oh, seda ma oskan. Mis hetkel sa ise enda üle kõige rohkem uhke oled? Siis, kui ma saan kõige planeerituga hakkama. Millega sa vabal ajal tegeled? Tantsin ja tegelen oma koeraga. Mul on selline armas labrador. Miks sa just matemaatikat õpetad? Sest matemaatika on äge. Siin on koolis midagi üllatanud. Tehnika. Kui ma ise õpilane olin, siis oli alati niimoodi, et õpetajad ei saanud üldse selle tehnikaga hakkama. Nüüd ma olen ise samasugune. Haha. Kes on su suurim eeskuju? Minu endine matemaatika õpetaja. Mille nimel hariduses töötad? Et õpilastel säiliks õpirõõm. Mida muudaks et haridussüsteemis, kui sul oleks võlukepp? Ma lisaksin rohkem sotsiaalseid aineid ja aineid, mis arendaksid siis õpioskusi. Mis on parim asi Noored Kooli juures? Noored Kooli kogukond. Aha, ja mitu sõpra oled siis Noored Koolis saanud? No, vähemalt 40. Mis sulle su lennukaast juures kõige rohkem meeldib? Nende ausus. Võtta, kas Noored Kooli kandideerimine koosneb avaldusest, minitunnis, gruppidest ja intervjuusteks? Täpselt nii. Ja mis oli su lemmikosa sellest? Kindlasti minitund. Ja viimane küsimus. Mida ütleks siis inimesele, kes kaalub Noored Kooli programmi kandideerimist? No mis seal kaaluda? Kandideeri! Aitäh sulle, kas kõik meil kohaleks ju? Jah, see on minu ruum. Ilusat koolitust! Aitäh!